Nitâk pha. Lalpa'n hun pha ei musak kit a. Zingkal lam hun, sûn hunte haw i mat zaw nung u, jan hun mang kit thei ding ah hun thaveng tak ei pia, damna pha ei petu Pathian chawihoi in um hen la. Tuni tâk hi kei ban ahi, kei nung ahi, bawl ding tamtak mai, gen ding tamtak mai a um nalai a, jan le hung sawt man thei ahi ziakin kei ka hun a chawm thei pen in hung mat zaw guang ka tin. Memento piak ding hile ka hetkhial lo ahi chun 60 val um in ka he. Zia ban ah chun kipâkna thilpiak, piakdawna um kit ding ahi bawk a. Chun hun, fellowship le mangkhawm kit ding ihi bawk ziakin, Pathian thu hing a i lut masang in pauchapna i la het ding un. Pathian in damna ei piak ahi chun, 2023 hileh EOC Platinum Jubilee mang ding ihiu a, Centenary Compound ah Lingsiphai a khu. A bul, kisingsakna a bul chu a kipan ta. Ahinla, committee ding ah department chuam chuam kiguatte haw'n, kuama na hung sêmdok chu a um nai pua a. Hilele, a poimaw dan dungzui zel ah, department chuam chuam a kihong a, ziate haw kha pan hung la to zel ding a tau a. Platinum Jubilee hi February tha, 2023 leh mang ding ihi ziakin pauchapna in nasa tak mai in delzui zom hitin, khanglaite haw le, la lam hitaleh eimau bawl theina lam chiat ah Pathian chawihoi dingin kisakhawm hitin, zia chu i pauchapnau a le in lam i tun nung ua le, pauchapna i hung delzui zel ding un, doi um ka sa. Zia chu ka vak suklat hi hen la. Tu chung ah khanglaite haw la hung khawm dan uh leh a khot tin ah, part la lâk dan uh hi ka et ahileh lungdam um ka sa ma ma zing a. Kuama hi, ahi ti deu ui va ti chuam ding le ka het a um dik pua. La pankhawm dan uh lungdam um ka sa. Hotute haw thu la ngai dan uh le kipâk um ka sa bawk a. Ka lunggil tak mai in tu chung ah khanglai khot tin ah kipat a hung khawm, khanglaite haw zosia chung in, kipâk thu ka hun gen ahi. Chun, la zil i ti hile thil bai ahi pua. Kei le la zil a khanglai a hun sawt tak hi a la pang ve ka hi. La zil ding ah kikokhawm hile thil bai ahi pua. A ziak chu sep ding, bawl ding, hi ding nei ngawt chan khanglai a kihi ziakin, jan khat zing hile hun va piak hi, thil bai lam ahi pua. Hilele, la pawl hoi tak tak khot tin ah la hung sak thei uh hi la ngaikhawknau suklatna hi in ka he. Buai kawm kawm ah Lalpa â ding ah hun pedok ah la hung zil khawm ah, zia tak khawmpina mun ah kilawm tak mai ah, la hung sak thei uh ahi ziakin, lungdam um ka sa ma ma a, Lalpa â dingin theitawp sua in kalsuan to zel hitin. Tunung ah le Pathian in bang gual ah i ma ei puipiak ding i mu lawk thei bangma a um pua. Himaleh bangkim hesuaktu leh bangkim chung ah vaihawmtu leh i chung ah vaihawmtu leh thuneitu Pathian mu ngam in, kalsuan to zel dan, kizil to zel hitin. Zia sâng ah i khanglai le sep leh bawl lam, a sak a sak thaw lam, a gen a gen thaw lam hitaleh le bangkawng bangkawng ah le zia sâng ah hi masawn zawk dingna i hung nei ding uh hi kinepna lian tak mai ka nei bawk a. Zia chu tuni hun in i lungthim chiat un le vop chiat hitin uh, zia sâng ah hoi zaw leh pha zaw ah bang gual ah masawn ding i hem ti chu nangma mimal kinga ahi ti hi tuni hun in mimal tin in i vak hiat thak kit dingin doi um i sa. Hotute haw, puitute haw, a kingakna chu um tho maleh, tuni hin mimal tin khanglai tin in le i khanto zawk sêmna ding ah chun, part nei chiat i hi ti tuni hun in, i kiremind thak nuam a, ngaitua thak kit leu hin ut um i sa ma ma zing a. Zia ban ah chun khanglaite haw dan ah ka gen tâksa gual ah khan, Ka hung kipâkpi ma ma zing a, ahi ti deu ui va ti chuam ding le ka he diak pua. Khanglai zosia, puitute haw zosia, khawtinate haw, tuni hung pang theite haw zosia chung ah kipâk um ka sa. Zia ma ban ah chun kipâk um ka sak dik dik chu Kailamtang bial khanglai la pawl kha la la gel pha diam uh chu ka he pua. Kei ka la gel dan ah chun, dan ah khan YCO chairman pa tawh le ka va genkhawm uh kha chu Pu Mun, Phaidung ah zing ah le la zil ding ah kikokhawm hi a haksa sek a. Dan ah ka gen tâksa gual in, sep ding bawl ding nei, lekha sim lai, ahiloleh sepna ziak a buai ti haw ngawnchang thim hi khanglaite i hi ziak un, zan khat zing hun va piak hile a haksat ni a tam a. Zia gual chu ahi zing lai in Kailamtang lamte haw dan ah khan thiam tak mai in la pawl le hung sakpiak ua, mipi khan le i thanoppi chiat ua la sak uh kha le a nuam a, a ngaithâk le a nuam a. Zia ken ka la gel chu bang gual ah la zil ding ahi kimukhawm sek ahi em ti ka ngaitua leh ka lungkham ahi. A ziak chu a khua hi a kinai them le um lo ahi. Zan ah kile kitna di chi chu hi mawng mawng lo ding ahi. La pakhat zilna ding ah leh a zilna ding mun u chu a va giklût tei tei uh le hung ngai tei ding ka gingcha. Zia gual tuk ah chu Kailamtang bial ah khanglai pawlte'n pan hung la ahiu a. Zia tuni hun ah hin Phaidung lam ah chêngte haw'n le i etton ding un doi um ka sa. Ziak ah chun Kailamtang pastor bial ah khanglai la pawl, nungak tangvalte chun a puitute haw ka hung kipâkpi a, Pathian min in la bawn u chung in le kipâk thu ka hun gen a, pan la lâk dan uh hi i ngaitua ahileh kihe zo lo ahi, kihe zo lo ka ti um zia chu thupi ka sa ma ma zing a. La ngaikhawk ma ma lo u ahileh la pakhat zing le zildaw chu Kailamtang bial ah chu thil haksa hi ding ahi. Ziak ah chun la ngaikhawk ma ma ua, la nasep dingteu haw thut zen zen ah Pathian chawihoina la zilkhawm ding ah chiakhawm sek la hiu ti chu mu thei zing in le a um bawk a. Zia chu amau chung bik ah ka kipâkna ka vak suklat sawn sawn hi hen la. Maban ah hin khanglaite haw'n le pan i lâk to zelna ding Pathian lalgam ah hin tamtak mai a um a. A bik tak mai in zingkal ah ka gen tâksa gual ah khan thagau thilpiak hi khawtin mimal tin in ngaikhawk thak kit hitin uh. Eima thilpiak pen, thagau thilpiak i don pen hi Pathian in umze nei tak mai ah ei piak ahi ti tuni hun in pom ngam leu hin ka nuam ahi. Ziak ah chun nangma thagau thilpiak pen kha Lalpa'n a kochuam siampi tinna ding a, a kochuam hung khangto zel ah Pathian na i sep to zelna i matchâk ding poimaw tak mai Lalpa'n ei la guat piaksa ahi dungzui ah, zia hun ah zia mun ah chu i matchâk dingin thagau thilpiak hi mimal tin ei pia. A khen chu ei leh ei hi bang pen hi kei thagau thilpiak ahi em ti hi a kihechian lo hi a kitam kit sek a. Zia gual la hetchian lo la um uh ahi chun, la hiatchian theina ding ua lampi masa pen um ah ka het chu, la local ua pastorte a hem, la local sung ua puitute a hem tawh kiho unla, kei lei mu dan in thagau thilpiak ka nei hi bang pen hi dingin la gingcha em ti'n, kochuam puitute haw la kihopi thei zel uh ahi chun, hung panpi thei ma ma ding un ka gingcha. A ziak chu puitu khat a hung um phat ahileh mi kimatchâk dan hi a kiha et a. Mi zia ama hi zia lam pang ah hin thilpiak talent nei deu hi ne ti ngaidan hi a chung un a kinei zui thei zel a. A kimang mun deute haw vang hi a kihetchian piak ma ma zing a. Zia gual chu kochuam puitute lak ah kipat le nang u local sung ahi ta leh le, kochuam puitute haw'n nangmau kimat dan ah kipat ah kha, hung en tha tha, hung en tha tha, nangma gift, thilpiak la kawl kha hung hetpi ma ma leh um thei ahiu ti kha taksan kawm in, pauchapna tawh kochuam puitute haw la kihopi zel ding uh ka hun doisak a. A panina ding ah chun, i hiatdaw theina ding ah chun, i kimatchâkna ah etsakna dingin la sak lam ah la kipiak ahi chun, la la sak ah khan la lung a kim na em? Pakhatna ah. A nina ah, la la sak kha min a phatchuampiu em, malsawmna a dom u em? Biakin ah la la sakte haw a ngaithatute â ding ah malsawmna ahi em? Zia kha a panina ah ei leh ei kietna dingin poimaw ma ma. A masapen ah chu eima i kipâkna em, i lung a kim na em i la sak ah khan? A nina ah, mite'n malsawmna a dong u em? Ziate ni hi eima talent hilo, eima thagau thilpiak vak hetdawna ding ah i kisui, i nung et thak kit ah i kisui thak kitna matchâk ding a hoi ma ma a. Ziaziak ah chun i matchâk thiam a poimaw a. Zia ka vak genna chu, Bible ah ka lut masang ka vak genna chu, khanglaite haw thilhithei i nei, i nei lian ma ma zing u, i thilhithei uh a tam lai tak le ahi. Hilele eima thilbawl thei zawng, eima thagau thilpiak Lalpa'n ei matchâk nopna pen tak sukha lo ah, mi subuai kha ding ah, mi talent ah, mi thagau thilpiak ah ei i va ki involve khâk ding hi a lau um zaw ahi. Ziaziak ah chun eima thilpiak ma ma hi mangcha ah Pathian gam kêk lian ding leh Pathian chawihoi ding ah kisa leu hin nop um ka sa ma ma zing ahi. Thagau thilpiak hi a neu talua a um pua, a lian talua le a um pua, a poimaw dan a kibang chiat ahi. I taksa pum ah hin bâk chi chuam chuam a um a. I mit a um a, i bil a um a, i sam a um a, i nâk a um a, i kam a um a, i khut a um a, i khut zung a um kit a, i keng a um a, i keng zung a um kit a, i ban a um a, bangkim Pathian in ahi dan ding bang tak in ei siampiak a. Zia i taksa bâk, i taksa pum chung ah bâk pakhat zing cha hile a poimaw puai i ti thei di um lo ahi. Khutme hi a neu pen a, khutme hi matna di a um puai i ti thei lo ahi. Ziak ah chun i khut zungte haw hile, i keng zung hian lang i taksa bâk tin zosia a poimawna mun a um chiat ahi. Zia gual ah chun a neu talua, a lian talua ti hi thagau thilpiak in a um chuam pua. Pathian in ama lopina ding leh a kochuam siampi tinna ding ah zia thagau thilpiak kha mimal tin kiang ah a hawmzak ahi ziakin, a poimaw chiat ah, a poimaw dan a kibang chiat ahi ti hi tuni hun ah i he thak kit leu hin ut um i sa. Ziak ah chun i kinungle kit phat u leh le, i ni tun phat u leh le, nangma thilpiak hi ding ah la kiginchâkna kha ha mat in mang inla, zia chu la lungkim zaw lo a, min le malsawmna don zaw lo ahi chun, a dang khat try thak kit inla, nangma kimu dan ah kipat, zia chu ahilo tawp in le la kochuam puitute haw holimpi leu chin nangma thilpiak, hun chiat a sa la la kimatna ah kipat ah a hung genpiak thei ding uh le um dingin ka gingcha tham tham ahi. Ziak ah chun Pathian lalgam i kêklet sêm sêm uh, kochuam, Pathian kochuamte haw eimau umna khua chiat ah i siampi tin to sêm sêm theina ding uh, pan i lâk thei dingna ding uh ka vak gen a, ka ngaikhawk ma ma ziakin ka gen ahi. A ziak chu khanglai i hiu a, khanglai sung ah hin i bawl thei a tam a. I hisel lai tak le hi, i hat lai tak le hi, kochuam in ei etla lai tak ahi. Zia bep chu le hilo in Pathian in ei matchâk nop lai tak, hun pha, sana khang i ti sek maw, la phuakte'n, zia hun kha ahi ziakin, umze nei tak mai in i Khristian hinkhua hi Lalpa lopina dingin mang chiat leu hin ut um ka sak ma ma ziakin, zia thagau thilpiak hi ngaikhawk hitiu ti pen hi thupi ah ka lut masang ah ka vak gen ahi. Ka Bible châng sim nopna hi zingkâl gual ah khan sau tak mai a um a, ahinla midang hung sukbuai da ta'ng ka tin. Châng khat bep cha hung sim ka tin, a dang hi a thu a gen a gen thaw in, tuni tak ka hun hung zo pai ding ka hi. Korinth thot nina bung 4 châng 7na, Korinth thot nina bung 4 châng 7na kha hung sim ing ka tin. A dang haw hi Le bung dang ate haw hi i genkhâk thei dan dan in vak genkhawm zaw ko mai hitin simlat lo in. Himaleh thilhitheina chungnung chu keimau â hilo a, Pathian â ahi ti a kilat theina dingin zia go chu lei bêl ah ka koi tau hi. Lalpa'n a thu i chan chiat a dingin mal ei sawmpiak hen la. Zia taksa hi Paul in bangma ahilo dan, zia taksa hi a dengdel dan hi Paul in a hechian ma ma ziang a. Paul in bang ding ah ama taksa leh a hinna i ti diam, zia taksa pum hi a dengdel dan hi a hung hetdaw chian dingna chu Pathian tawh relationship hoi tak mai a hun nei uh kipat in Paul in zia taksa hi a hawm ngawn ahi. Lalpa'n ei lua dim lo ahi chun zia taksa hin bangma bawl thei a nei pua. Zia taksa hi a hawm ngawn ahi. Thilhitheina neilo ahi ti Paul in a hechian ahi. Zia hiatchian dungzui ah chun thilhitheina chungnung chu keimau â hilo a, Lalpa â hi ti a kilat theina dingin a ti. Zia chun kingainiamna, Pathian kengbul ah kituklûtna a huap kit bawk ahi. Keimau hilo ah, Pathian thilhitheina hi ti a kilat theina dingin a ti. Paul in a hinkhua hi i sui ah i et ahi chun, Paul ministry i ti diam, a nasepna hi a lawting ma ma zing ah Pathian in a umpi nasa hi. Paul hinna i et kit ahi chun nang leh kei gual ah mi naran ahi kit bawk ahi. Hilele bang ding ah Lalpa'n ei gual tho hi ngal ah, bang ding ah Lalpa'n Paul zia gual lawm lawm ahi a la matchâk a hem i ti chun a ziak um kit ding ahi. Zia ziak chu tuni hun ah i hiat dingin poimaw ka sa ma ma zing a. Paul in Jesu Khrista tawh a kituak zaw ah kipat in ama ah a thi ding dawl, ama ah koithâk ding dawl, nutsia tâk ding dawl, haisan tâk ding dawl, nisin a thagau ah thamit ding dawl Paul in a hechian. Paul in a muchian ta, Jesu Khrista a muchian dungzui in, Jesu Khrista nei tate hinkhua ah um talo ding thil a muchian vek tâk ziakin a nusia a, a paitha ngam ahi. Zia jal tak ah chun Thagau Thiangtho thup in a um thei a, Pathian in a mangcha thei bawk ahi. Zia chu Paul lawtinna thuguk pakhat ahi. A ban ah kha, bung 5na, châng 15na kha i et kit ahi chun, a hingte chu amau â ding ah a hin lo ua, a sik ua thi a thokitpa â ding ah a hin zawkna ding un mi zosia thi sik in a thi tai, a ti. Kuale a hingte chu amau â ding ah a hin lo ua, a thi sik ua thi a thokitpa â ding ah chu a hin zawk theina ding un, a ti. Paul in ama hinna, ama taksa pum hi bangma hilo, kisuanpi ding le umlo, zia hin a bawl thei le bangma umlo. Ziaziak ah chun kuale a hing taphot chun kisuanna ding bangma a nei puai. Jesu Khrista â ding ah a hin ding uh ahi. Kuale a hing tapo chu Jesu Khrista â ding ah a hin ding uh ahi. Paul in Jesu Khrista a kimu, a muchian dungzui in ama hinna kha bangma hi keilo ahi zia kha leh a kimu leh bawk. Zia chu a thupina ma ma hi. Pathian in a matchâk thei khawlawna, Thagau Thiangtho thup ah a um zing ziang thei khawlawna leh ahi kit bawk ahi. Tu zingkal in i gen ta, chapona i tite haw, kigensiatna i tite haw hi gingtu lak ah hin sual in i koi kha pua. Kei le kuale, gingtu zosia lak ah hin sual i gen zing lai in kigensiatna i tite haw, huatna i tite haw hi sual lak in i sim tel kha ngailo ahi. Himaleh le thagau lam ah ei la nese zing zing, Lalpa tawh i kipawlna, i relationship, i hiatlo kâl ah a la chul veu tate haw hi i sui i sui ahi chun thil neucha cha hi a la hi sek ahi. Ziaziak ah chun Paul kingainiamna leh Paul Pathian ma-âng ah a kituklut dan hi i et ahi chun, a lawting lo ding gual hilo ahi. Zia thilhitheina chu keimau a hilo ah, Pathian a ahi ti kilat theina dingin zia go chu leibêl ah hin ka koi tau ahi, a ti. Ama taksa kha leibêl tawh um tekhin ahi. Leibêl hi 80s, 90s kum vel lai in a kihamat ma ma a. Kei un le ka mang sawt u. Zia hun lai a chu fridge le kichaw zo lo ahi. 80s, 90s. Zia lai a tuivot koina kimang tângpi chu leibêl ahi. Leibêl a tui um khu i dawn ahileh nipi lai le vot nget nget intin a tui a tui. Zia hun lai khan in zosia hin leibêl, tui koina ding ah leibêl chu in tin ah hin a um suak phial ahi. Hilele leibêl tui koina i mat pen kha i sukthiang zing a ngai a. I sukthiang phat ahileh dim tak mai ah i sukthiang lo ahi chun, neucha vak tat kha le hinle hawm kit zing ahi. A sia ta sia vak, a um ding dan gual tak mai ah i koi ahileh la dai a dai sawt kit. I ta khâk det ahileh hawm zing, bal zing, a deng a deng del ahi. Zia leibêl chu tawh Paul in ama taksa bangma ahilo dan leh dengdel talua ahi dan kha kimuchian dungzui in, zia taksa hi leibêl tawh tekhin ahi. Pathian ma-âng ah kimu tawm dan, Pathian thupi zia a mu, Pathian let zia a mu, ama ki et phat ahileh a tawm dan leh thilhitheina neilo, Pathian ma-âng ah bangma ahilo dan a kimuchian ngoi ngoi ahi. Jerome chanchin hi ahi kha le um hitin, lekhabu tamtak mai a zik a, commentary, Bible commentary haw le a bawl a, Bible scholar minthang tak mai khat ahi, za le a za um bawk a, Pathian mi matchâk ahi. A umna kochuam ah kum dang sâng ah hun khat chu a niam kik zaw hun a hung um a. Tichun, a mipite khan le a pastor pau, a local pastor pau, Jerome umdan chu lamdang a sa ti ti, a sa ti ti. A ni a ni in a hun a hun in Jerome kha a hindan kha kitheng in a mu. Hilele ama lamkai ah chu a phatmawna kha kimu diak lo ahi. Zia gual ah chu mipite tawh le a kâl kha gap sau deu deu a kimu phatin Pathian kengbul in Jerome a pauchap a. Hiti hin a pauchap ahi. Lalpa, ka theina zosia, ka hâtna zosia, ka pilna zosia nangma â dingin ka pedok hilo ahem? Jerome, nangma â hilo, keima â hilo, la kol kha ei pedok in, a ti. Zia chun khatvei a pauchap kit a, a ni veina'n, Lalpa, keima â hilo, nangma â le hi diak lo, keima ah um chu bang ahi? Ka sum leh pai le nangma nasepna dingin ka pedok zo ta'n, ka theina zosia le nangma â dingin ka mang zing in, ka nei ka lam zosia le nang â a vek ahi Lalpa. Thildang ka kol ah um puai, a ti. Pathian in a dawnhu kitna chu, keima â hilo, la kol kha ei pedok in, a ti kit ahi. A thum veina in a pauchap kit a, Pathian kengbul in a gen gual in a gen a, Pathian in a dawnhu dan pangai in, keima â hilo, la kol kha ei pedok in, a ti kit ahi. Ziaphat ah chun Jerome a hung kingaitua a, a khup din ah Pathian kengbul in a pauchap thak kit tai. Lalpa, ka la kimuchian hak talua hi. keima ah chapona hi lungsiat tak in ei lâkman piak ta. Ama a chapona kha thum vei tiang Pathian a pat a dawnhuna a mu phat in, a li veina a khiangkho in, Pathian kengbul in ngaidam don in, ama a chapona kha lâkman piak ta dingin a don. Zia ni a kipat ah chun Jerome kha pangai talo in, masang sâng ah kochuamte'n a phatpi chuam zaw diak uh pastor a hung hi to ta. Unaute haw, thagau lam ah ei la subasam sek i Christian hinkhua mawngmawng ahi. I hiatlo kâl ahi, i thagau lam hinkhua ei la nêksiat piak piak zing hi um ahi. Ziate chu tuni hun ah hin nang leh nang la kihe, kei leh kei le ka kihe ahi. Ziate kha sui nget nget, sui nget nget in, i paithâk ding dawl, i nutsia ding dawlte khanglaite'n hethiam in paitha thei leu hin, tu sâng ah hin i kochuam ah, i bial sung ah ga thupi zaw sua zaw di hiu ti hi ka mu thei ahi. Paul in, thilhitheina chungnung chu keimau a hilo ah Pathian a ahi ti kilatna dingin a ti. Mihing pangai in Pathian na a hun sêm u, thilmak thupi tak tak a bawl u. Mi et ah chu zia pa hi lah kei gual tho ah mihing naran ahi. Bangtidan ah zia thilmak hi a bawl thei ahi em? A thugen hin thilhitheina a keng hi. A thugen dawna ah hin Pathian thilhitheina thupi tak mai a um hi, ti kha a nasepna mun ah a thugen ngaithate leh a nasepna mun ah umte khan a hechian uh ahi. Paul in, zia kha keimau hilo in, keimau ah um Pathian zawk chun keimau tungtawn in na a sêm hi a ti. Zia thilhitheina chungnung chu keimau a hilo ah, Pathian a ahi ti kilat theina dingin zia go chu lei bêl in ka koi tau hi. Paul chun a vak muchian ka sa ma ma zing. Pathian a muchian dungzui in ama le ama le kimuchian. Zia chu gingtute haw i hinkhua ding ahi him ahi. Pathian thupi zia leh thilhithei zia i muchian chan ah eima hi bangma i hilona hi i kimu teitei a poimaw bawk ahi. Tunin Lalpa'n gingtute haw ei matchâk theilona hi, eimau lam ah theina hi a tam talua Pathian in ei panpi theilo ahi. Thagau Thiangtho a thuap ah le ki um theilo ahi. Thagau Thiangtho kimamaw lo, eima ah thilhitheina tam talua hi. Zia chu tisa thil ahi. Ziak ah chun thagau lam ah Pathian Thagau Thiangtho thuap ah i um a, i nutsia ding dawl i nutsia a, i hin ding gual ah i hin daw theina ding ah chun unaute haw, Pathian thupi zia i muchian masak a poimaw. Ziaziak ah chun Paul in Pathian a la muchian a, Pathian a muchian dungzui in ama bangma ahilona hi a kihechian ma ma zing ahi. A tawpna dingin, Malaysia ah Muslim University pakhat a um a, a min kha le magazine ah ka simdaw ahi, a min, Muslim University min kha le ka he ta pua. A sau thim ten ah ka baihat thei pua. Muslim University ah Muslim kulmut ma ma pakhat, Muslim sakhua â ding ah scholar, Muslimte lak ah chu thugentu minthang tak le ahi bawk a. Zia pa chu Malaysia Muslim University ah chun lecture bawl dingin a ko u. Zia tak ah chun ama kha mi minthang tak le ahi ziakin, ama thugen ngai ding ah khan student zosia sâng bangzat hem kha a hung khawm u. Zia chun thu a hun gen a. Zia Muslim pa'n a hung gen masak pen chu Christian sakhua ahi. Christian sakhua kha a lecture bawlna ah chun a hung dem a. Zia Christian sakhua hi kibawl kawm mai mai ahi, sakhua pi ti ngei puai. Zia tak ah hin Christian sakhua ah hin thilpha mawngmawng a um puai, a kibawl kawm ahi, ti in thu tamtak mai kha Christian sakhua demna kha a hung gen suk, a hung gen suk a. Zia lai tak ah chun, zia Malaysia ah Muslim University ah professor khat, Christian khat a la um a. Zia pa chun a hung dingdok ah a khut a zak a. Ahileh zia Muslim pa thugenpa chun, Unaupa, la gen nop gen in, a ti. Kei hi Khristian ka hi. Bang ding ah ka sakhua zia gual ah chu la dem ahi em? ti'n a dong. Ziaphat ah chun zia thugentupa chun, Hung in, a ti a ko a. Zia a nung lam ah kipat ah chun zia Christian professor pa, zia university ah professor pa chu a hung to a, stage chung in ama kiang ah chun a dinsak ahi. A kiang ah a hung din din ah chun a ngei phelep a la bet piak a. Zia zaw chun a vei lam in a ngei phelep langkhat a bet piak kit a. Zia zaw ah chun, La puanâk sut in, a ti. A puanâk a sut ahi. A puanâk a sut zaw in, La tawka sut in, a ti kit hi. Zia chun le professor pa chun Christian mi hoi ma ma ahi dungzui in, zia thugenpa thugen chu nial lo in, a puanâk a sut zaw in, La tawka sut in, a ti, a tawka le sut kit ahi. Zia chun a puanâk tawh a tawka a sutsak a, underpant ngawn in, student a sângte la ma-âng ah chun a studentte ma-âng in a ngawn in a ding a. Ziaphat ah chun zia Muslim thugen ding ah, lecture bawl ding ah a ko pau chun, La puanâk tawh la tawka kha ei pia in, a ti. A puanâk tawh tawka kha a pia, thumang tak in a pia. Hichun zia Christian pa sena ah chun a mang a, Chia ta'n, a ti. Zia Christian professor pa chule thumang tak mai in, zakcha ngoi ngoi kawm in a kum tha. Ama quarter lam in a chia. Ama quarter lam in a chia. Kot a kikhâk khum a, a kap ahi. Lalpa, bang ding ah mipi ma-âng ah ei mualphosak la hem? a ti. Pathian in a puihuai dan kha zia professor pa chun zia pet pet ah chun a he zing lo ahi. Pathian ma-âng ah thase ma ma in, a studentte ma-âng ah mualpho kisa talua ahi ziakin, a zak le a cha, Pathian kengbul in kun in a kap ahi. A pauchap lai tak ah chun a quarter kotkhâk chu a hung kikiu a. Ziaphat ah chun ama le pauchap zo in a kotkhâk a va hon ahileh, Muslim student, university a student zosia, Muslimte zo, Muslim sakhua zui zosia chu a line ah, a kot bul ah kipat khan a line ah kitiang ua, sa mu phâk di le hilo in, a sângte la khan a kitiang thei u. Kot a hon leh a hon lo in, Muslim studentte haw a kot bul ah kitiang. University chu a compound le a lian bawk a, khoi tak gam ah, khoi tak khua ah um hita le le, ti khan sâng tak mai in a kitiang u, a tawp chu mu phâk ding le hi pua. Kot a hon leh a hon lo in, a khingkho suk vek u. Zia Muslim lecture bawl ding ah hung pa'n a bawlna ziak ah khan Muslim studentte'n zia Christian professor pa ma-âng ah chun a bawn uh khingkho in ngaidam a don uhi. Unaute haw, zia tak ah Muslim lecture bawl ding ah hung pa khan gual zo ah kingai ding ahi. Hilele, ama kha gual le la hi. Christian professor pa'n gual a zo ahi. Lalpa lopina chang ta hi. Zia pet ah khan ama le pawsal ahi. A kihopipa, a kodokpa le pawsal ahi bawk a. Huti kibawl ding law law chu ti ta hen lang, kinakpi di hita le le pawsal ahi chu. A zamna di um chuam lo ahi. Hilele ama lunggil ah um chu Jesu Khrista'n keima â ding ah thop lai khan a thiamthu pakhat le a gen puai ti. Ka thiamthu gen lo in Jesu Khrista nungzui ta'ng ka. Zia pa hinkhua ka ngaitua ahi chun, dan ah i gen tâksa gual ah khan, nisin hun sin ah a thamit ding dawl, a nutsia ding dawl, thagau ah thamit zing zing ding dawlte hi nisin in Pathian ma-âng in a sufel zo zing hi ti a kilang ahi. Daw zo tak mai, Jesu Khrista'n ama â ding ah thok lai ah, zep ah a um lai bep le hilo ah, cross chung na tiang in ama thiamthu kam khat le gen kha lo. Tuni hin Lalpa'n, Lalpa kengbul in ka la vui a, a la complain maleh, tuni hin Pathian lemguat ka he chian tai. Ka thiamthu gen lo in Lalpa nung zui zing ta'ng ka, a ti. Muslim student a sângte lah a line ah kitiang ah kot a hon le hon lo ah, a professor pau ma-âng ah a bawl u khiang ko u. Muslim lecture bawl ding ah hung pa thasâng ah khan a sângte lah studentte khan ngaidam a don ui. Zia khêl ah thagau lam ah gâl zawna ding chu um lo ding ahi. Unaute haw, Lalpa ma-âng ahi, eiman le him tak tak ding i ti ahi chun Khristian hinkhua hi bailam lo ahi. Ut hun hun ah khawvel tawh leh compromise bawl zing thei hinkhua hi vangse tak i hiu ahi. Zia khêl ah hin man um lo ti mai ding ahi diam le ka he pua. Thil pani i dam sung ah thil pani têl ding a um. Setan a hem, Pathian. A bangna chu sêm ding hita lechin le, la têl zawk ding pani um e, option pani cha um e. Setan a hem, Pathian, vangam a hem, meidil. Pani chau ahi têl ding um. A pani a mi pakhat in pu pani nei theilo, i Bible in le a ti hi maw. Ziak ah chun i sat leh sat ding, i vot ahileh vot ding ahi. Ziaziak ah chun zia thil panite ni chau hi têl a haksa lo ahi. Tuni hin Jesu Khrista hepi zaw deu deu, hepi zaw deu deu ah ama â ding ah thiangtho lam manaw ah van khawpi zawn ah nisin ah kalsuan thei dingin Jesu Khrista bepcha hi têl zing hitin, Jesu Khrista bepcha hi ngaisâng hitin, i ngaisâng sudik bawk hitin, Lalpa â ding ah i umna mun chiat ah ga tam thei pen sua thei chiat dingin Lalpa'n a thu malei sawmpiak ta hen la.